Hello YouTube, bienvenue dans ma deuxième vidéo sur la fonction Query de Google Sheets. Si vous n'avez pas vu ma première vidéo, elle s'affiche en haut à droite de l'écran. Et avant de commencer, je voulais remercier mes abonnés qui m'ont posé des questions sur cette fonction. Et donc en réponse, voilà cette nouvelle vidéo avec 3 manipulations avancées. Première manipulation, on va voir comment intégrer une variable dans une formule avec la fonction Query. J'ai mes données ici avec le nom, le sexe, le pouvoir, la force, l'équipe et l'éditeur de super-héros de comics. J'ai une liste déroulante ici et si je sélectionne l'éditeur Marvel, je vais avoir uniquement les super-héros qui concernent l'univers Marvel. Idem, si je choisis DC, voilà mes super-héros. Première étape, on va créer une liste déroulante qui va comporter les différents éditeurs. Pour créer ma liste, je vais utiliser la fonction unique et je vais sélectionner la plage qui contient mes différents éditeurs. Donc dans la colonne F, voilà, je ferme la parenthèse, entrée, voilà mes éditeurs, donc j'en ai que 3, Marvel, Image et DC. À présent, je vais pouvoir mettre en place ma liste déroulante. Je vais venir la placer en I1, donc données, validation des données, ma cellule c'est I1. Ok, je veux créer une liste créée à partir d'une plage et cette plage est ici. Ok, enregistrer et voilà ma liste déroulante. Deuxième étape, la mise en place de ma formule Query qui va prendre en compte la variable qui est dans ma liste déroulante. J'appelle la fonction égale Query, les données sont ici, jusque là pas de problème. Point virgule pour passer au deuxième argument de la fonction requête. Là je passe en mode SQL, select, je vais sélectionner toutes les colonnes de ma table. Ma condition, where, ma condition se trouve dans la colonne F, l'éditeur, where F égale. Alors pour le moment, je vais simplement utiliser ma fonction query sans variable. Je vais simplement mettre where f égale Marvel par exemple. Troisième argument, les en-têtes. Mes en-têtes se trouvent à la première ligne. Je ferme la parenthèse et entrée. Ici, j'ai bien mes super-héros qui appartiennent à l'univers Marvel. Mais maintenant, je vais vouloir modifier cette partie de ma formule pour prendre en compte une variable, la variable qui se trouve dans ma liste déroulante. Alors pour ça, il va falloir un petit peu twister la formule. Je vais supprimer le texte Marvel. Ici, j'ai juste 2 guillemets simples. Je vais rajouter un signe guillemet, le signe de concaténation et la référence à ma variable, c'est-à-dire la cellule I1, à nouveau le signe de concaténation, un signe guillemet, et enfin un dernier signe guillemet afin de spécifier à la fonction query que notre instruction en SQL est terminée. Donc on a un guillemet simple, double guillemet, le signe de concaténation, la référence à ma variable qui est dans ma liste déroulante, concaténation, guillemet, guillemet simple, et à nouveau guillemet pour sortir et passer au dernier argument de la fonction. Entrée, voilà le résultat. Donc ici, j'ai uniquement les super-héros de l'éditeur Image. Et si je sélectionne d'ici, voilà mes super-héros. Deuxième manipulation avancée, comment utiliser la fonction Query pour agréger 2 tableaux. Mes 2 tableaux sont là, j'ai les super-héros de Marvel, les super-héros de DC, et j'aimerais un tableau unique avec les super-héros de Marvel et de DC, mais uniquement de sexe féminin. Il va falloir d'une part mettre les 2 tableaux ensemble et ensuite les filtrer à partir de la colonne sexe. Je vais appeler ma fonction Query et l'astuce se trouve au niveau du premier argument de la fonction données. Je vais utiliser une accolade. À partir de là, je vais sélectionner mon premier tableau dans l'onglet Marvel, point virgule, et je vais aller dans l'onglet d'ici, sélectionner mon deuxième tableau. Je ferme mon accolade et ensuite c'est plus classique, point virgule pour passer au deuxième argument de la fonction et donc au code SQL, select, je vais sélectionner toutes les colonnes, ma condition, where,
Et ici, il faut utiliser une petite astuce. Vu qu'il y a 2 tableaux, je ne vais pas pouvoir utiliser la référence à la colonne, donc A, B, C, D, E, F, G, etc. Il va falloir que j'utilise le mot-clé col pour colonne. Le sexe se trouve dans la deuxième colonne de mes tableaux, égale, guillemet simple, F. À nouveau un guillemet pour fermer l'instruction en SQL. Point virgule, troisième argument, les en-têtes. Les en-têtes se trouvent dans la première ligne de mes tableaux. Je ferme la parenthèse et entrée. Voilà le résultat. J'ai uniquement des super-héros de sexe féminin et j'ai bien pris tous les super-héros de mes 2 tableaux puisque j'ai des super-héros qui viennent de Marvel et d'autres de DC. Si vous êtes chaud, on se fait une troisième et dernière manipulation avancée. Cette fois, je vais vouloir pivoter mon tableau, partir de ce tableau-là et arriver à ce tableau synthétique qui est pivoté. Et tout ce que je veux, c'est le nombre de super-héros qui appartiennent à l'univers DC, à l'univers Image et à l'univers Marvel. J'appelle ma fonction, je sélectionne mes données. Deuxième argument, requête, je passe en SQL, select. Je vais utiliser l'instruction count puisque je veux compter le nombre de super-héros. Je vais faire référence à la colonne A, mais en fait peu importe, tout ce que je veux savoir c'est le nombre de super-héros, en gros le nombre de lignes de mon tableau. Et l'astuce se trouve ici, je vais utiliser pivot, pivoter mon tableau, et je vais le pivoter par rapport à ma colonne F, c'est-à-dire les éditeurs. Comme ça, j'aurai le nombre de super-héros qui appartient à chacun des univers. Je ferme. Troisième argument, les en-têtes sont sur la première ligne. Je ferme la parenthèse et entrée. Et voilà le résultat. Donc 7 héros pour DC. 1, 2, 3, 4, 5, 6 et 7. Ça a l'air d'être juste. Voilà pour cette vidéo, et si jamais vous avez d'autres questions concernant cette fonction query ou d'autres questions d'ailleurs, n'hésitez pas à me les poser en commentaire.